Corporation, your 10 Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa endokan ni Dr. Rode Ante, piparan po sa Endogabos, nang sayang klinik bukas, asin niya po siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indokang. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Sabado, mga tugang, welcome po sa tuyang programang Radyo Klinika sa DCGB. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Ngunyan pong aldaw, mga tugang tungkol po sa puso ang sa tuyang pag-uuroronan. Ha? Tungkol po sa puso niya to. Bakit kaya marami pong nasasaktan dahilan sa puso? Iba po yan ha. Pero pa sa tuyang sentro ng discussion mo niya na pag-aaga, yung pantungkol mga tugang sa wellness. Cardiovascular wellness. Ha? Paano niya to tamanon ang sa tuyang puso? Ha? Sabi nga ni, kung tamaan sa kuyang pagkasabot sa mga naging episode, mga tugang kasatuyang programa kan mga nakaagipang panahon, sa gabos tabi nagari kuan gabos na organs, mga tugang kan sa tuyang lawas, ang puso po anday nagpapahingalo. Ha? Maski turog po kita, nag-aandar mga tugang an sa tuyang puso. Kapag ang puso dahil na po naghiro, dahil na po yan nag-function, may problema na po kita mga tugang bilang tao. Pero sa pelikula baga, ngaya, napapagod ang puso. Yan. Pwede man kayang mangyari na ang puso tapo pwedeng mapagal? Ha? Mga tugang o niyang pungaldaw, sa tuya tabi na resource person, saro po na interventional cardiologist. Ano? Pasalamat ako ta, one text away lang ini. Ano? One text away lang ini. Ha? Mga tugang, ang sa tuyang guest ngunyan, interventional cardiologist, medical specialist 3, training officer po, mga tugang, kan Department of Internal Medicine, kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Deng iba, mga tugang, Dr. Thad Shokson. Kasubanggi, kauron ko si Mrs. Nganya ko, uni ang guest ko, bit ko nga iyan si Dr. Thad Shokson. Sabi kan sa kuyang first love. Ha? Kaya po na niya ito pagparahaluyon, mga tugang. Apo na niya ito, nasa Zoom, tabi, via Zoom, ang sa tuya tabing resource person ngunyan. Dr. Thad Shokson, maray na aga po sa imo. Welcome po sa programang Radyo Klinika. Good morning, Tabi, Sir Henry. Nadog po ako? Yes po, Doc. Very clear. Malinigon po sa imong laog digdi po sa DCGB. Doc, Okay. salamaton pong maray sa oras mo po digdi sa tuyang istasyon. Iyo po, dahil problema po. Morning po. Yes, opo. Doc, primero, sabi ko nga ni sa kasubagong agapig, announce ko yung kasuhapon, interesado sa tuyang mga listeners, ining tungkol sa cardiovascular wellness. Para po mas masabutan kan gabos, tatawanan ta po nin oras para po makapagtaon nin discussion, asin paliwanag, tungkol po sa tuyang topic ko niya na pagkaaga. Dr. Tad, go ahead po sa imong discussion, asin paliwanag sa mga nag-aantabay ko niyan. Thank you, Tabi, Sir Henry. So, maray na aga po sa gabos na nagdadangog sa imong programa. So, salamat po na imbitaran po ako on behalf of BRTPH and
the Bicol chapter ng Philippine Heart Association. So, backgrounder lang. So, kaya nagpasalamat ako, Sir Henry. Ang February po, Heart Month po talaga iyan. Yes. So, regular po yan na pinagsaselebrar ng Samuyang chapter, Buda kang BRTTH. So, may mga programa talaga kami dyan, taon-taon, para i-promote ang health awareness, regarding po kang sa tuyang puso. So, buda mga ugat. So, nagkataon sa na pandemya mo niyan. So, kaya daimi nagibo so dati min pigigipo regarding kang iyan na promotion ng health awareness. Kaya ngunyan pasalamat ako maray naroon duman din ni Sir Henry na nagtawag ng invitation daw 2 days before mag-end ang February yun na nga February is the Heart Month para sa mga. So anyway, na-imakaran po ako na mag-discuss or mag-diskusyon regarding po kan cardiovascular wellness. So very important po na ma-reiterate po na pakusa na talaga po puso ang pigaalagaan mo, no? So bukod po sa puso, importante na maintindihan kang tao ang ugat, no? Yan pong artery, buda, vein na nagdadalagan sa tuyang hawak bukod sa puso. So syempre, primarily, ang talaga namin bida ng mga doktor, specialist sa puso, kan pagbulong sa heart. So, kaya cardio. Yung vascular po, iyan po ang nagtatakal regarding naman kan sa ugat. No? So, yan ang mga artery sa bitis, no? Sa tulak, no? Gambos na ugat. No? Yung sigun kaya po, kung ang pigtataram po, ano ang hilang kang sarong ugat sa lawas, maaaring hilang din iyan ang puso sa. Okay. Importante. Ang puso, tabaga, isusuplayan din po ng ugat. No? Kaya very important po iyan. So, medyo malawig yung diskusyon man ang cardiovascular wellness, pero siguro, mag-tackle po, siguro inutin ko na sana yung risk factors po. No? Yes po, Doc. Para makakuha ka ng total cardiovascular wellness, dapat maayos pa rin sa tuyang puso. So, kadalasan kaya talaga po, pigtatakutan tapirmi o iyan na atake sa puso. No? Ay man iyan na daing question ka iyan. No? So, yan ang pinaka-concern ka. No? So, kaya very much concerned kita ang cardiovascular wellness. So, siguro, para for any patient po kasi na talaga medyo may edad naman na mga 40 years old and above, for women na malapit na sa menopausal age, na daing pigmamate dati pa, no? Sa puso, daing sa high blood, importante na ma-work up ka po talaga, no? Kasi gabos po yan na risk factors, pwede pong mag-uli talaga sa atake sa puso or palyakang puso. So, sa cardiovascular wellness, ang pinaka-importante po dyan talaga is, talaga, lifestyle change. No? So, lifestyle change, no? Ramdaman na gabos na mamantika, gabos na maasgad. So, talagang sobra-sobrang salt sa pagkaon. Sobrang lana, no? Or oil. Sa oil po, kasabay po ang gata. So, talaga? Hindi po maganda. Yung hindi po purified na gata. So, gagamit na mga pag nagugulay. No? So, hindi po yan talaga purified form. So kung kaya meron po yan na bad cholesterol. No? So kaya ibang pasyente maghahapot, nagkakaon po akong gulay pero yata nahalang ka ang cholesterol ko. Pag sinunod mo, puro aldaw pa lang, may gata din ang gulay. Ako ba kaya sa virgin coconut oil na pigtataram? No? So ano baga po yan? Raw form ng gata. No? So po, lifestyle change, kasabay ang pagkakan, no? So, dahil po pakasobra sa mahamis, no? Na eventually, pwede mauwi sa diabetes. Ang diabetes po, pag sinabayan mo iyan kay high blood, nakulang tsansa na magkaigwa ka talagang bilang sa puso. No? Apo. The number 2, iyan pong exercise. So, regular na exercise po talaga ang kaipuhan, no? So, at least
30 to 45 minutes most days of the week, no? So in fact, puro aldaw, mas maray-raray po, no? Duman naman po sa mga basic na test ng kaipuhan kung gusto pong magpa-workup at kung siyempre nag-alang-alang na baka may hilang sa puso, no? Opo. Siyempre, ang pinaka-common man po nila yung risk factor na pag-develop hilang sa puso ang high blood. No? So very important po iyan. So lagi mo po iyan i-emphasize na talagang dapat mamantenir mo ang mga yun na presyon kan hawak mo. No? So part ng workup, syempre, dapat mag-take ng blood pressure, no? Regularly, no? Especially kung igwang history sa pamilya ni high blood, no? So talagang dapat every now and then mag-check po ng blood pressure, no? Kung naglalagpas na po pirmi ni 140 over 90, then magkaipuhan na po talaga magpa-check up sa doktor. Not necessary po cardiologist, no? Dawa si pong doktor, no? Ang high blood man po, kaya man po iyan i-manage, dawa siya na doktor po, no? Na-refer sa na po sa espesyalista kung dahil na po kaya makontrol ang hypertension. So may mga tinatawag, may piga-apod po ang mga hypertension specialist, no? So pwede po magdulog duman kung talagang lain na lang na control ang BP.